problema iti biag adu tila dingit kendana no kaslawan enti namnama agsanggita iti sanggoanam hapo problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti pagtalkat uray no napigsa ti bagyo iti saom mangsalaknip kanya no kumapoy ibigsa ti pamati saan ko makita ti dalan akararagak ken ka o apo kasika ti lawag iti singit ko problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti pagtalkat sa omang salaknip kanya problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti pagtalkat uray no napigsa ti bagyo iti sao mangsalaknip kanya Jesus Sika Ti pagtalkat uray no napigsa ti bagyo iti sao mangsalaknip kanya iti daytoy biag ko biag nagapo iti ngato daytoy ti biag namuak napno iti luwa ken ladingit dagiti taweng ket kasla anino ket tilawag ko ket kasla sana sumilna no awan ti parabur mo apo Bagyo Iti Biag sana kamasdan amok laeng ati manubot ko isuti tumulong ken manggidalan kaniyak kadagiti ladingit ko mabuka
kadagiti kaong ganti pusok, amo kapudno ti saona. Napno kenaan nanay apudno, adatal na kenrago, ti apo ti mangted kaniyak, aging nga iti agnanayon. Iti tunggalal daw iti panagbiag ko, adu sa lodsod kin panobok ko, apay dumteng liday ito'y pusok, ngem iti sao misuti talged ko. Uray at dadagiti bagyo, Sika ti mangispal ko, humay man ti sakit, Sika ti mga gas ko, humay man ti dakel arigat, Sika ti namay ko. Apo Jesus, Sika laeng awan sa bali, itaken iti agnanayon. Bagyo Iti Biag, saan ka mastaw, amok laeng ati manupot ko, isuti tumulong ken magidalan kaniyak, kadagiti ladinit ko mapukaw, manipuli ti pusok ka kunana, anak ko di kanto baybayan kin panawan. Apo, umaside ka man kanyak, tirabiket narigat unay, titudoket na pigsa bumaba, bayat dagiti bagyo ket mangriribok iti pusok, patpadasekay nga to ti ulok, gemnat no ti rugit dagiti kawes ko, ti pudno pating giwat ko, agtugaw ka man iti sibay ko. Agtugaw ka man sibay ko, apo, mariknak ko matikadam nga asideg, akapoyak ketisip ngat ketagbutengak, saan nagpain makatorog, saan ako na makatagder, bayam ko mga agdasalaki ti abay mo, aging sumangpet, tilawag ti bigat. Amok dagiti basbasol ko, ama, at paklebak iti dakel nga bayin, ti pamatiket kasla na itep nga posporo, basita pudot nga madandani ang mapukaw, saan ka makasapul iti
abay mo aging sumangpet tilawak ti biag tugaw ka man sibay ko apo marignak ko matikadam nga sidik ang kapoyak yatisip nget yatag butingag saan nagbayin magkaturog saan ako na makatakde bayam ko mangagda sa lakiti abay mo aging sumangpet dilawag ti bigat Maminsan ti biag ditoy nga daga adu saan nga maawatan mapanak iti sangwanam Jesus kan kinunak apo tulonggang nak Sika Ti Sungbat iti problema Sika ti namnamay iti ladingin no ti lubong ket agbalin nasip nget Sika ti lawat ti biag apo awan ti tao ang makabaen ang mga laiti amin nagunguna ngemiti ayat mo o Jesus ti pusok ket agsubli ti talna Sika Ti Sungbat iti problema Sika ti namnamay iti ladingit no ti lubong ket agbalin nasip nget Sika ti lawag ti biag apo Jesus tulonggan nak Jesus idalan nak iti tunggal problema agpatinggal apo Sika Ti Sungbat iti problema Sika ti namnamay iti ladingit no ti lubong ket agbalin nasip nget Sika ti lawag ti biag apo biag aglabas lain kaslangin ay di matiliw itiyak sapa ket naraniya
sardam ket mapukaw Tinakorapay aktig na itirigat Tinabak ng agtalinay diti kinawadwad Ngem no dumteng ti oras ti panagawi Papadamit laeng ititaw Saan mo nga ipaglasto ti adaking ka Amin ket aglabas lang Saan ka met nga mawanan itinamnama No basit tiada geng ka Ti biag ket aglabas laeng kaslabulong nga iangin ti angin Ti kwarta ket maibus met laeng Ngem ti ayat ket agtalinay Tinakorapay ken tinabak ng agpapadamit laeng nga matay Sana ti kwarta ti pagsukatan No di ket ti puso napuno Agayat ka iti padam at tao Agtulong ka no adda kabelan Tano dumteng ti maudi nga aldaw Tinaimbag ti malagi Ti balay ken sanikuha Mapukaw iti maysa nga aldaw Ngem ti kinaimbag ken pamati Agnanayon iti imatang ti apo Ti biag ket aglabas laeng Ngem ti ayat ket di agtupas Apagkumbaba ken nagtalek iti apo Taisuna ti dalan ti biag No dumteng ti maudi nga aldaw Awan ti mayeg mo iti langit Tinaimbag ang puso ken pamati Isuti putno kinabak nam
ake aklabas lain kaslangin ay di matiliw itiyak sapa ket naraniya iti sardam ket mapukaw tinakorapay akting na itirigat tinabak ng agtalinay diti kinawadwad ngem no dumteng ti oras ti panagawi papadamit laeng iti tao saan mo nga ipaglasto ti adaking ka amin ket aglabas laeng saan ka met nga mawanan itinamnama no basit tiada gengka Ti biag ket aglabas laeng kaslabulong nga iangin ti angin ti kwarta ket maibus met laeng ngem ti ayat ket agtalinay tinakorapay ken tinabak ng agpapadamit laeng nga matay sana ti kwarta ti pagsukatan no di ket ti puso napudno agayat ka iti padam at tao agtulong ka no adda kabelan tano dumteng ti maudi nga aldaw tinaimbag ti malagi ti balay ken sanikuha magpukaw iti maysa nga aldaw ngem ti kinaimbag ken pamati agnanayon iti imatang ti apo Ti biag ket aglabas laeng ngem ti ayat ket di agkupas apagkumbaba ken nagtalek iti apo taisuna ti
Kapsat ko no agsangit ka ita, no narigat tiada iti biag mo. Saan ka nga agbuteng iti bigat, taada ti Apo dumamdum ngekin ka. Saan ka nga agdanag, kapsat ko hada ni Jesus ket adda iti abay mo. Uray no napigsa ti bagyo talinay ti ayat ti Diyos. Pasamak kasapulan ken kasla abenturong ti lubong laglag ipem ati Apo. Saan da kapulos apanawan kapsa. Saan ka nga agdanag, kapsat ko ada ni Jesus ket adda iti abay mo. Uray no napigsa ti bagyo talinaed ti ayat ti Diyos. Saan ka nga agdanag, kapsat ko taleg ka laeng iti Apo. Di problema ket lumabas met laeng dada ni Kristo. Adu ti problema iti biag, adu ti ladingit kendanan, no kaslawanen ti turong na agsangita kinaldaw. Problema umay ti biag ko, Jesus Sika Ti kadua, agarubos daytoy nga lowat, arakop penakapo, arkon kaya po, tirigat-trigat ko, ikaman ko kin ka.
problema dakkel no ada ka iti abay ko agdale ka kiti karima po Jesus sandak nga baybayan problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti Sungbat agarubos daytoy nga lahat para ko pinag-apo problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti Sungbat agarubos daytoy nga lahat ara ko pinag-apo adu ti problema iti biag adu ti ladingit kindanan no kaslawanen ti turong na agsang ita kinaldaw problema umay ti biag ko Jesus Sika Ti Sungbat agarubos daytoy nga lahat ara ko pinag-apo arkon kaya po tirigat-trigat ko ikaman ko kinka tasika lang ti ayan talna awan ti problema dakkel no ada ka iti abay ko agdale ka kiti karima po Jesus sandak nga baybayan problema man ti ada iti biag ko Jesus Sika Ti Sungbat agarubos daytoy nga lahat para ko pinag-apo
adu tirigat ken ladingit ngem ada tinamnama iti ayatmu Apo Jesus. Iti tunggal aldaw lumabas Sika ti mangidalan kaniyak uray no napno ti dalan ti panubok imam ti pagtalka ti biag nga agnanayon agbiag ka iti padam matao kasking Kristo nagbiag para kadagitayo ti biag nga agnanayon iti Sibay mo Apo itainton bigat ken agnanayon Sika ti daydayawe no sumangpe ti panawen awan ti makapagsinaken ka ti ayat mo ket tagtalinaen isang ket pudno iti kararag ken panagdayaw pusok ket agtaleken ka Jesus Sika ti namnama Sika ti biag nga agnanayon ti biag nga agnanayon agbiag ka iti padam at tao kasking Kristo nagbiag para kadagitayo napiksa nga layos ti biag agpaspas iti dalan dagiti ladingit ken problema kasla awan tital na nga umay Ngemuray no napno ti luwag sana ka sumuko Apo dayti tenga ti bagyo
Sika ti pagtaleka anapudno. No kurang ti piksa, sika ti mangpapiksa kaniya. No agbuteng ti puso, sika ti mangkaditi tanan. Napiksa nga layos ti biag, ngem sika po ti salaknip ko. Uray agdakel ti bagyo, Sanang amaburak iti dalan. napiksa nga layos ti biag, sana nga agbuteng Jesus. Ta sika ti mangidalan kaniyak, Aging nga iti panumbalan. adadagiti aldaw anariga, ket ti puso ket mabano. Dagiti plano ti biag ket kasladayo, ket dagiti matak ket agluluwa. Ngem iti sawang matalekak, kasika ti namnama ti biag. Uray kasano kapiksa ti layos, ti ayat mo saan na mabuka. No aglayus ti biag, Sika ti bato apagtakderak, no aggingine ti lubong. iti mamagdalekat Jesus kinka. Di kapulos bumaybaya, Di ka pulos magpanaw, Jesus sika ti namnamag. itaken iti agnanayon. Napiksa Nga layus ti biag, ngem sika apo ti salaknip ko. uray adaririmo ken ladingit. Ti pusok at dalek laptaken ka. Napiksa nga layus ti biag, Nge Magdalena et babaen ken ka. iti amin na bagyo ti biag ko. Jesus, sika ti mangsalaknip kaniya. Napiksa man ti layos ti biag, Sana ka maburay. taada ka apoy ti abay ko. Jesus, Sika ti namnamag. idi ubinga saan ko nga denegngeg, tibilin ni nanang kentatang, nagpiliag
iti bukod adalan. Takuna ket kaya ken kabaylag, nagawida kadagiti gagayem babarkadak. Awan ti panagbuteng iti Diyos, nagaramida iti saan nasayaat, ken nabayagen adayuwa. Gagayem kin babarkadak, in batida iti sipnget, hidi awanan ti kuwartak, ken pigsa awan naten ti nagtalinet kanyak. Sino tapno kasya apo, kalpasan dagiti basol nga inaramid ko, nagtalawakin kang imsaan nakabinaybayan. Sino tapno ayaten natlata, amin ket nang ibati kaniyak, sikalaing tinaguray ti panagsublik, apo agyamanak ta sa anak alinipatan. Nalagip ko dagiti bilin ni nanang, ken dagiti kararag ni tatang, dagiti luluwada para kaniyak, nagserbi